Selamünaleyküm arkadaşlar. Uğur Elektronik test sahasında test videolarımıza devam ediyoruz. Golden Rain cihazımız ile toprak ayarı videosunu çekeceğiz ve toprak ayarı nasıl yapıldığını sizlerle bahsedeceğiz. Şu anda Golden Rain cihazımız kapalı konumda ve cihazımız arkadaşlar toprak ayarı yapacağımız zemine bir kere yavaşça dokundurarak yere paralel olmasını sağlıyorsunuz. Daha sonra diz mesafesine kadar ön tarafınızda kendi vücudunuzdan uzakta ve ayakkabılarınızda kesinlikle metal olmamasına dikkat edin. Ve 40 santim yukarı kaldıktan sonra cihazımı şu gördüğünüz on off tuşundan açacağız arkadaşlar. Ve bobini kıpırdatmadan tutmanız gerekiyor. Şu anda 40 santim yukarıdayken cihazımı on off tuşundan açtım ve bekliyorum arkadaşlar. İlk önce Golden Rain ismi yazacak ve loading bar kısmı var. Burada 100'e kadar bir dolma olacak ve cihazımız otomatik olarak toprak ayarı ile açılacaktır arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve cihazımızın loading bar kısmı dolduktan sonra şu an toprak ayarı videosunun kısmına geldik. Ben şimdi toprak ayarını biraz bozmak istiyorum sizlere tekrardan yapmak için. Çünkü az önce toprak ayarı yapmıştık burada. Şimdi cihazımızı açtıktan sonra bir kere resete basıp toprağa yaklaştırıyoruz. Eğer ki kırılma yukarıysa eksiye basıyorsunuz. Aşağı doğru kırılma olursa artıya basacaksınız. Evet, kırılmanın yönüne göre artı ya da eksiye bastıktan sonra tekrardan 40 santime kaldırıp reset atıyorsunuz ve tekrardan toprağa yaklaştırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu sağ tarafta gördüğünüz değer toprak değeri. Eğer ki kırılma büyükse eksiye daha fazla basabilirsiniz. Örneğin şu an 155'teyiz. Şöyle 152'lere kadar inelim ve tekrar yukarı çıkıp reset atalım. Tekrardan toprağa yaklaştırdığımda cihazımın şu anda stabil olduğunu görüyorsunuz. Bir kere şöyle sağa sola yapıyorum ve herhangi bir etkilenme yok. Evet, gördüğünüz gibi şu anda düz hatta ilerliyor ve toprak ayarı tutmuş konumda. Eğer ki toprak ayarı tutmuyorsa, yani defalarca yapmanıza rağmen toprak ayarını tutturamıyorsanız yukarı tuşuna basarak derinliğini biraz düşürerek tekrar toprak ayarı yapmayı deneyin. Bu sefer tuttuğunu göreceksiniz. Cihazımız tüm Türkiye'de çok rahatlıkla toprak ayarı tutabilir arkadaşlar. Bunu size bir anti parantez olarak belirtmiş olmak istiyorum. Evet, toprak ayarı tuttuktan sonra onay tuşuna bastığınızda cihazımız direkt genel arama konumuna geçer ve bir kere reset atarak yaklaşık 10 santim yükseklikte aramaya geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bursa Uğur Elektronik'te sizleri bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler.